С понедельника вот эта самая волна коронавирусных ограничений накрывает Россию. Эпидемиологической обстановки. Тоҕо сэннэхпиний? Локдаун сордоото чего? Ким да ох машина. Эйигин атыылыахха наада. Бу кырайым баҕараллар дии. Билигин уруоммун барыахтаах юкка. Федорочка! А? Федорочка! Хайатым? Тугуй? Тугуй тутуранды? Ытамаппын аны. Кырбыыбын дуу, хаайабын дуу? Хаста, бүтэр Локдаун. Локдаун. На, напрягись нымарады, расслабь булки, кетерден Кабарду. Жана, төлбөн коста. Сонун бардым, мен блин чокко үйрөтем бардым. Бардым по полочкам уртулан бери. Эн крутой атыгыт быытынан хаптыда. Посетитель сохыннен паника лохтахын. Эн ну энергия олох космоста черпайды черпайды турухтахын долох. Ман ағала ағала турухтахын ағала ағала турухтахын. Өйдүүм мен ту ту тух мусле тәтір мен өйдүүм ида. Оны бардым билемин мен. Мен көрейін мен бу Ынырыктагы стажировка аха олох уу хаар быһыны ахан ахан бармын бу. Локдаун сайынлары сыы будыкты. Сыга? Мен ту сеп деймін что ли? Ту тым бұрақса да туранды да. Кеше баранды да. Ой, мын бір чишкамны меня она. Вопрос с подвохом на. Сый опять атғана кетеді дәмді. Убайгын бу темаға Шаришь, жай булай булына. Локдаун на кону. Да. Да. Бит тоқа тема үйретемді мені. А? Секретный техника, да. Мәні атығыр аталатты да. Үйернеқі маранды, реально. Үйернеқі маранды? Үйернеқі чағда. Сенсей де мегін. Сенсей! Сенсей де! Сенсей! Онлайн-магазин Болчут, здравствуйте. Термос. Да, есть в наличии. Доставка. Хорошо, принял. Чоккайна. Звонок ылалалра. Тоска бодықты. Хата тосковай денді. Әм бача локдаун биреметигер онлайн үлелерге мақтынық Сокращение түбеспет ақында. Олар батты бу. О тоқтор еді, о саңырды сағалыны еді. Жестко краскалан берем да. Давай. Давай. Жике вообще. Барбау. Жана, блин, хам олық соға алына да приключения это братишка. Доставкалар бала бітті. Хам ырағытар улустарға қада доставкалы бұты. Межгород, такси. Тайбата, да бітір, да почтаны там да. А то чуга сатар улустарға? А то не межгород такси. Вот, уже шаришь бытана. А то коротко это заказтарға да. А то бәрі күшпітін. Своими ногами. На двоих. Деда, на двоих, на своих двоих на, бардут на. Жика доставкалыга билемне. Билемин ми? Коротко қайдан таудна. Да. Да, томастыдым суохта. Нальба баарым нянаакын брычка. Отуп тубу. Автобунан да барып булайды, туоля хайды. Автобунан да? Конечно. Да. Ото бастакы адрес ханна үйдө? Светлое будущее 2 дробь 15. Да. Тебе. Бет. Аргады тиехпит. Ага, мен Нормально. Проездной манна. Эй, тоқта. Бар, бар, бар. Дияшка, туку тугунда. Бардым дедин да. Бардым. Бачы жүргендикте. Ол ота өкмөтө да. Доставщикин даганы. Администраторгун даганы. Телефонге даганы петиген. Явный бу. О, продавецтин даганы. Билен туруп жара. Оны меха даже кофе оңорачу мыта. Кофе да. Сылы бес доза сүгө жани да. Явный бу. Хамнаскын үрдетереди, начальствоны кытыка седерени. Э, дин ha? Да онна анныска да шуска говорит ям. Белемген батта. Минне. Ятайым бу бака. Белеммен ми? Явный бу.